59. Ha? Saan? Oh, doon na. Ta wala na tayong gas. Oh, silip pa muna. Malinis.